1953 ҫулта Японире пуҫарса янӑ Абилимпикс ӑмӑрту паян 46 ҫӗршыври сусӑр ҫынна пӗрлештерет. Ал-ура ҫыхланнине кура мар ку е вӑл ӗҫе сыввисенчен пахарах, ӑстарах тума пултарнине ӗнентерекен тупӑшӑва кӑҫалтан Раҫҫейри 85 тӑрӑха та явӑҫтарнӑ. Чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче Мускавра иртмелли наци тупӑшӑвне суйланса илессишӗн Чӑваш Енрен 50 ытла ҫын 10 тӗслӗ ӗҫре ӑмӑртать. Ку чемпионат вӑл инвалидсем валли, конечно, питӗ хаклӑ. Мӗншӗн тесен усам пурте инвалидсем эсӗр пӗлетӗр, хӑйне кӑтартасшӑн. Вот. Тепӗр енчен вӑл усене пулӑшать, конечно, ӗҫе вырӑнма. Те каласшӑн, что инвалидсем, если усене пӗр ӗҫе тума вӗренсен, усен ытти ачасенчен лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Усам сакӑр сехет ларма пултараҫ. Куллен туптанакан чӑтӑмлӑх ӗҫ пахалӑхне витӗм кӳнине малтанхи ҫитӗнӳсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Виҫӗм ҫул Мускавран йывӑҫ касакансем Николай Кудряшов пӗрремӗш вырӑнпа, пӗлтӗр Илья Леонтьев кӗмӗл медальпе таврӑнни чӑвашсен ӑсталӑх лаҫҫи лайӑх ӗҫленине ӗнентерет. Пирӗн патра самые нумай инвалидсем вӗренеҫҫӗ. 176 инвалид. Пӗтӗм республикӑпа 300 майлӑ. Вот. Усампа, конечно, нумай ӗҫлемелле, усам внимание кирлӗ кашни кунах. Тата мӗн каласшӑн, конечно, усене вӗрентме, тем более тата чемпионсене, чтобы усам пулччӑр, питӗ нумай укҫине те кирлӗ, преподавательсене те вот каларӑм уже вӗрентмелле. Ну и оборудование, конечно. Вӑл енчен министерство пире кашни ҫулах, ну, вот, пулӑшать. Кӑҫал, допустим, вот на 7 миллион ытла эпир это илтӗмӗр оборудование пире пулӑшрӗҫ. Ҫапла пӗчӗк тумла чул шӑтараҫҫӗ вӗҫсемпе, апат янтӑлакансемпе танах кӑҫал шеркетлесе ҫыхакансем, тексене тӳрлетекенсем, бухгалтер ӗҫне тӑвакансем те ӑмӑртма пултараҫҫӗ. Сусӑрсемпе ӗҫлекен пилӗк пӗлӳ ҫӑлкуҫӗнчи студентсем тата сакӑр шкулти ачасен ӑсталӑхне пӗтӗмпе 60 ытла тӳре пахалать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.